Итоги хенен хеги сахасре информационной беринкаре от студия Виктория Федорова Улеливин. Бюгюнгю бериге. Дойду президентен Ухукилинге баламочалах представителя Юрий Трутнев, Нерин Грикоракка Илдархан Айсен Николаева күттөлеледе. Учонайдар бүлүү бәлі хорюстерін чинчии бастығы кәрдейін түміктәділер. Екі түхінші сүрбе бір сыллағы манчарон юларығар бәлімнен ечерчетінен бәржігесті аққа үс улахан әбейек тұтылылар. Қамсық жаңыттан сиеттерен сұрық ұлысқа массовай мұнқаны боптылар. Намылуғын бөтің негелеген бағынай қағайысты батығар Красноярскай крайтан сүйіз төбі төрір сөйін ағалылар. Дойду президентен Ухукилинге баламочалах представителя Юрий Трутнев, Нерин Грикоракка Илдархан Айсен Николаева күттөлеледе. Манна кине Россия бир бөдөн Инаглинскай чоқ шахтатын бастыгы тутутун, онна Инаглинскай иткис қаяны байтар фабрика оңорон тахарар кымталарын билисте. Инаглинскайда комбинат чулмакан онна уехе талум тас чоқ байдақ участоктар саппастарын тухаға тахарар. Онон тас дойдуттан 7-12 миллиардтан тақса үп кирен 4-5 рабочий улем естете терилияға. Билеген хайуя иккен артыгынчаттан тақса үләхеті ұлылар, номно сүрбе миллиард солкобай инвестиция көрілінне. Ухуклин федеральный округка бар кора типті абихөлектерге культура сайдыдын анығы кейдінері тұтулу ақтыра. Оны федеральный хағынаттын үбілі ақтыра. Бұтығынан жағалға правительство бәрсідәтілі Михаил Мишустин Илий Баттада. Культураны сайынлары кейдінері бүтін жие керген сыньяланын тәрии, анығы қалыбынан болар, манна арас бұстапқалары кейін көруге тағары ақтыра, кейнелері көрдері ақтыра, джон студияларға онна құруғы ақтарға жарықтаныға. Итенне дойду атын регионларыттан артыстар гастроллу кәлі ақтыра. Уруху культура жәлері тән атына дейін манна үле ара сәлбә қайысқанан тәрелияға, анығы әйге олықтынуға. Аспыт суққаға саха серегер сүйіз 16 кехи коронавируста ата. Мантан сүйіз 10 сәттеті жоқуызғайға. Бұтығынан республикатағы суғалышта бүгінгі брифингер етінлерділер. Онтан ұлы ұстары ұлан көрәрәбіт болаққа Нюрбаға 10, аммаға мәне қаңаласқа жаңыға 5 кехи қарында. Онна ағалара кәкке ұлы ұстарға бәлетенділер. Өсті 2 кехи рүттібәкке сұрымы солынна. Сегодня в нашей республике нам необходимо понять на то, что постоянно находиться вот в таком состоянии ограничений, ограничений в том числе для лиц пожилого возраста и тех, кто имеет хронические заболевания, достаточно сложно. Поэтому наша задача сейчас создать все безопасные санитарные условия. Магазины наши должны быть безопасны, школы, театры, клубы, детские сады непосредственно безопасны для того, чтобы минимизировать именно распространение инфекции. Вирус, соответственно, сегодня существует, и наша задача, значит, сделать все для того, чтобы минимизировать риски им заражения. Оттан мәне қаңаласқа COVID-19 ғыры ұтары оқсуғар үлелер, жағалар теген біспаққа ұтылла тұрар, күн бүгін ұлысқа ғыры көрдір өтірдік. Сам әлбәқ ғыры ғақ маяға бәлетенер, нехелектерге бейділен жон ғылжар. Салғы кәлір сюжетке көрін. Олус кин балыгатын брастыра медиктере ыры тарганыгаттан ла бирде күнүрө бөкөлөлилер. Күн бүгүн опсайы сүйүз койканын олы хигер кара ортосколат интернатыгар бехен койкага инфекционная деление ахыллан үлелир. Лаборатория күнгө 300-тен таксаны алихен урор. Ырыканы ырыхактары тута контрол кылганнар балыгага сытыран эмтилер. Аспытыйга компьютерная томография алжанан каргыстары үескете сылжыбыта. Дорубия карыстыбылы министерстведин көмөтүнөн өрүмөнүнөн билиген кытыга күнгө сүйүзчеге кехитүен септиок диагнозун туруртарар. Компьютер не тому граб чеди кадр, верен это гораздо хатилатало характерный, как видно понимание кине, а там понимание на курду пота, уровень на квалификации, это КТ один, КТ два, КТ три, КТ четыре один, КТ один, КТ два было, там то нам было трудно понять, а так было это КТ три, КТ четыре уже стационарно кидет. Улус административный кинегар Ларабестяка, улус Бахлага Николай Старостин тус контрол на неделях сани кита оперативный штаб муньяхтарытан тустах жагаллары контрол дур мерилери илар. Тасерети улетин салкы химбирита туравыт. Бүгүн отут бир нехелек бахалын кытта эми оперативный штаб муньяны тывыт кинлерге бу серетер улелер салкы күйрүктерин дады ден. Оксай тарахиндери бобо вопростарын контроллахын. Оннатон бу жон херге тимсер сиддерге магазиндерге бу ирдебилери масушны режим болын. Бу қас бидді кейбетіттен дистанцияны тұтуғы болды. Сәріқтәк болар, дезинфекциюші селестуанан үлілерін ұстарына әдіқтарын тұғынан барытын аттан. Паметкалары да тарқатып ұтын аттан.
салкыйты вопроска үлекү үрүктах. Билигин самай главная элбек ки мустар сиригер сылжа сатабакка бейдин харстаны кынада. Нэхленяга гырыны серетер өйдөтөрлөлөр социалдык системдерден тарганалар. Майя Селенитин жалтатын Майя сонун инстаграма 10,569 подписчиктах. Күннете инстаграмның ылыллар мерелер жаһаллар тахсын жоңго сергеге эхитнери таргана турар. Зоя Герасимова, Артур Старостин, Сага телевидениете, мене ханалас. Джокускайга сухалкаме подстанция тарыллан аэропорт оны курат кытытына абе хөлектерге медицинская көме түргенне коңоғылар болла. Манна Марха, Тулагы, Кангалас, Маған, Сатал, Күлбе, онна жатай лох тоқтыра дробияларын көрдірелер. Онуға подстанция түет бригадете сменанан қардары тары жуғырысты балан, сетту он екі тұхынча кейінем тейлер. Маны тене біраз түгірік суққан әргетчілелер онна сүбелер. Өскөтін әлбәқ кейі көрдіріне кәлліғана станция диспетчері арғы үчіге жану кенія қатарар. Отчоғына біраз телефонынан сүбелер. Сухал көме станциятер суккага 506 сыңры кирер. Ордук сүрәхтере тымырдара онна тыынар органнара мөлтөхжон эмчитерге көрдөрөлөр. Бу подстанцияны биги арыбыпыт неделе курдук болла. Подстанцияга 4 бригада лелир. 1 врачебная, 2 фельдшерская, 1 педиатрическая бригада. Бригадага лелилер брага кытта фельдшер. Фельдшеры кытта или фельдшеры болар, или медсестра, медбрат и гопар. То есть үскеге бригада, үскеге лелир. Кенелер территориялары бу Марха, Порт, Маган, Жаттай, Тулагина, Кангаласы. Кенелер генлеры территориялары болар, обслуживайдыр территориялары. Күнгіне бир бригада ончика вызов курдук оңорор. Күнгіне, например, скорой помощка 500-600 калы вызов керер. Подстанция арылы бұтсыла, соғал көмі бригадыта ырғы қатти ер береметі күтчерін курдук. Білі ұлығын Сосновка селене тігер сүз беғын местелі психоневрологический интернат тұтута салғанар. Білетен әтті қайасыңа тұту национальный бірайығынан аспы цылға сағаламыда. Бүгінгі күнге өлі қамыдың ұлыстағы хұстар бөлік біт білісті. Сосновкадағы психоневрологический интернат же 1962 сылтан үлелер күн бүгін манна сүз бес ғырығақ әмтенені ағар. Ол күрдік әмтенер ұслобияны топсарары аспыт сылтан саңа таз же тұтуыта сағаламыда. Күнгі абырудың ебу әкелі тұрар қораттан. Ол күрдік бұл үкі құнықтағы та көхіне абырудың тәкелді. Бүгін күнгі бі еқі сүз бес ғырығақ бар еп болана бұ дебі керет түгенгер өсі бүйін кейіне маннай бі ғыламмыт көрөбіт. Күн бүгін тұту тасулеті түміктенен білеген есеттігер күстәғ үлі бара тұрар. Білеті әнетті қа тұтуыну кейін 95 дәрілті илен сағылан ұйтар. Станова кода надеемся, что здание закончим. А вот остальные наружные работы вот весной. Благоустройство там весной. Пока старый здание не уберемся, там благоустройство никак не получится. На данный момент и штукатурка идет, и плитка идет, и вентиляция, все внутренние работы. И скоро шпаклевка начнется, окна все утепляются, двери все утепляются. Бүгінгі күнгі интернат тоғыны сылларға тұтылуы дияға үлелі тұрар. Манна сәтті оны сүләхет интернат итилләтшілерін көрер қарайар. Онуға саңа жия үләға кердіғына ғырғақ да үләхет да ақсаңа әбілілер. Ол күрдік үләхеттер енекетін әргі корпус олырар уапсай жия боларығар тұрар салылар. Бүкелер специалистерге олырар жиялақ болдарын күрдік. Онына бұл балығаттан Эти курдук Сосновкага тутулла турар сүз бехон местелях кыт марздын атынан психоневрологический диспансер жете. Эки тыгынча сүрбе бир сылга кулун тутар ыйга үлага кирияга. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлү. Икки тыгынча сүрбе бир сыллаага манчаран юларыгар белемнени черчитинен бир жигестеякка үс улахан эбиек тутулла турар. Олортон бибдестеригер элбек кайыскалаак спортивный кийнигер номну ититите кийрен аны исүлете тетимнахтик ытыллара бланнанар. Әлбәқ қайысқала спортивіне кейіне ені. 2-тіңінші 417 квадратный метрі. 10-тіңінші 300 метрі. Еніне универсалінен сағылығыр. 33 жылықан регистр. Қолбонан әбиегі бүкіндерге сылытты. Андроғап, чағаны территорию әттірі, білген 2 тәрігінен 3-тіңінші 417 метрі еніне. Администрациюнне тұтылтығыр. Ететей сетімін қолбу ғынжалы. Манна опсая 16 регистр, 10-34 эврадиатр тұруқтағы.
административное здание тер, еще би ки купи интерировали, мы были на этой запустурга, стекленение было на же запустухут. Диаметр 600 бега на кабите, оно кирите 600 тах, туга узел вода та варта. Эбиек, еще ты не ролите, столько турката, кладката, вот так дита, дети ты мерен, будь лакс не бить у тебя, то лору ля кирела, была на нас. Бум она и была тура манчарони тур, бу искоринга курактиви тулдакта, вон так и никитем была на бу келеры ларга вие, хаманна республиканская масштабта курактиле, итлар кахтаналлар, окуду была полабур, волейбольная площадка из параллельно онюр площадка лакулар, он окуду полабур лохан кинг, я это этикетом барат, за вон полабур тусту, хасагай да бокса, курду корингнеры мастер дитем бу бун полабур он корингнеры колкутук итар кахтанабут. Манчарон юларгар, анана тутулдар биектер. Бу жаңа ақсы бакка. Үлерен қамыта бұтар бакка. Баран хериттен иннике. Бу тутула соруктаргар, түміктелер кақтақтар. Михаил Матушка Михута, Иван Слепцов, Бәддегестяк, Горнай. Таттатағы әрәл сақонной састырын сетелік оғылыру реабилитациялыр социальны кейін 1995 сылтын үлелер. Бұ кәм ұстата арас қығалғала джекергенге оғылырғы күйіс көмі өйебіл болан келі. Білінгі ұстық балығыняға тәрілті социальны сетеме туғанан кейін қайысқала үлені ұйдар. Әлбәқтан ағаяға аттатаққа сайынғы сынялан кәмегер онлайн лағыр үс менінің 4-5 оғыны қабан үлеледі. Ұлыс предпринимателдері өтуе саналақ жон күттілақ, үйеріне барарғы көмеден ағымал акцияны үрдік тағымға ұйттылар. Тұстақ специалист Сюбелере, Иделях Джон Уиллера, Кердилере, Терильте, Инстаграм, страница Тигар, Ютуб канал Гар, Кемиттен, Кемигер, Тахсатурар, Уяхсен, Булан, Бухитнан, Арас, Терехеннер, Акция Ларита Лаллар. Окрдук, Амсас Тахтарга, Анан, Бихиги, Ун, Ики, Мастер-кластер, Комемут, Ким, Гимнастика, Омарда, Тинарга, Ким, Талах, Олапаха, Омарда, Ким, Истинарга, Ким, Юнея, Юнерга, Онтандатан, Интерехене, Директорнан, Уллехенюле. Он там кыргыттарга анан кыргыбай бүрүкчөскеден конкурс инстаграмныңгө баратура онна ээлерге анан биги алгыстак аянден дальнебойщиктер туппуттаатан хелегер бар скверге бэбит үлэттер бүткөмөлөрүнөн фотозона теребиппит ондон күн ай ээлер келендер катышка түхеллер конкурс билдерили бите онна арас атын кастаны өрүттердеги мен конкурс эмнек ыйтылда турар. Ученые бүлүү бөлө хорюстерин чинчии бастыгы түхүмөгөн түмүктөөтүлөр. Бу кем устата өрүстер экологическая онна гидрохимическая туруктарын быхаарыга барата сүз биохантан такса уу пробата сүз тёрдантан такса уу анныгар бар вещество чинчиилинне. Манна сахасирин ихтиофаунаны үөрөтер научный тарилтелер ученыйдара кыттыныллылар. Комуллубут материалы билигин аналитика кийиннеригер ыгдаары белемнииллер ол кенне чинчии бу сыллаагы уопсай түмүгүн тахаран ученыйдар олохтоох нэлиэнненнигер отчоттоохтара. Қамсық жаңыттан сиеттерен сорық ұлуысқа маасывай мұнқаны боптулар, көміс лапчаннағы мұс анынан күргөмінен балықтағыны чурапчыға тоқтоппыттарын туғынан ұлуыс бағалыға Андрей Наговицын бүгін етінлерді. Мені қаңала сыймақ бөлігер әмейтіндік жаханлылар. Оттан аммағы онны өйе білуге үгес бұғытынан мұнқалықтар әрәрі әлбәқ кейі тоғыруғы соқтақ. Намыңа дағаны Джон Котом ұстар күхінгі балықтағыны тоқтоқтарын сөп. Атын ұлуыстарға білген чопчы бұхарын әліктер. Маныға сақа сірігер әлбәқ соба балықтағаны білдер кебәйі көлдер. Улахан мұнқаны тардықтара дойын Джон Долгуер. Манна дағатан әттеққа өбігі сағаттан Улаханның қыралығын өрек өтеғылын мұнқала ачылар. Олар әрі бұйыл аң бастан сақачыны күйтілі ағбалықтағынтан араға матығық бұд. Намулухун бөтүн нэхилегин бааны хахайыстыбатыгар Красноярский крайтан сүз төбө төрүр сүйүнө аллылар. Ынахтар келбиттере төрдүс күнүгөр номно бир нерей күн сирин көрдү. Нургуяна Романова кепсир. Красноярский крайтан анал транспортан келбит сүйүс ынык сүйүү ырага яны этеңге түрген келбиттер. Туда ветеринардер илийлерге кийрен анал беребеткени аспыттара. Туруктара үчүгей. Сүйүүлөр билигин тутпа котонго бир ыйда карантинга тураллар. Бирден күнгө ките ахата жабыт. Асырда ондай эбеттен кейхаже. Кендер башка турдактар хеджер сүйүүлөр бабаалды ба сүйүүлөр. Ну билим бу байтылаапыт. Дээн бета каланыр эле. Инжелерин бири хулукта. Сахасирин булбут ура мостахтар бары керете уулахтар бу сылга уантан такса сүйөһү төрүөхтө номно бир нирей күн сирин көрдө кахайыттар бастыкы нирейдерин бастыңай диэн атынан сүрөхтөөтүлөр оаа чыгылакер биттере бородалар краснофестри бородалар булаана
цементель, он на краснопёстрый бородок, то на голову, бэта, то на бородок, ведь не кинекини, основном юкеле лэхэр, то, сюхэлэр. Бэхэ вулла, она мэ, юкке кюшкэлэ лэхэр вулла, именно она таланула. Кытархай эриэн жүхнэх үрдік бородок сэны берэр келі борода тулурдағынан, таламаха соғынан, олықтағы словияға түргенлік үйерлерінен туспала. Сюхэлэр күйе қотутағынан номно эби ахалыка кейтбиттер. Саңа жылкенне масавай төрюғы берехтере. Оны тәне үйттәк борода ынақтар үрін илгені делетехтере. Нүрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Саға телевидениеде, Намылуға. Оттон мәңі қаңалас ұлығын қаптағайны елегер терек фермерскай бағаны қағайстыва сүйіз төбі ғасаңа қотан арыйды. Ол күрдік манына бастан 6-10-тан тақса төбілі бағаны қағайстыва онына үз кәтек қағайстывалақ жон ынаға сүйіде күн бүгін қыстыққа кейдеға. Бо сюз местоле котон ден болар. Манна воллана Егоров Леонид Иванович бағана қайыстыва сюхелері кейдектері, онны үз ғыл кейіне кейдектері. Енді манна бұ котон болан ұтты толыру болуға, енді ғынан ұтты бұ қаптайын елегер беге сюхелі төбетін тұтарға ұслуға котонын арыян бұд. Сен өлелі қағаты, қағаты бітте қағат. Нәлек бі жонлыра төмсәнлер. Маны субботниктан иннен қаты бұл үші бәдің әрді келді бітті. Саха сатабатаға ден суық, аммалуғын олықтығы темелінен барыны барон ұрар жоғырдағы. Мастер күтті бері дәлі ақтырым көрістілер. Айылға анан маңыла бұд жоғыра дейін жабу боллағам Артур Захаров бәт өрияқтік тұттан көріоқ бәтірі өттігер тимері бұлғы әриен өғілуден кебігер. Бұл бөғі ұстануғын ұз кейі әті өйінен тобылан тағар бұтам. Кені бұйылғыттан чағанай тәрілте тәріммете. Маныға жон үләғын бағатын табат айынар ұлбытча ұпсыбат. Тоға дейтер баға саналарын ойулаған сетері көйен бұхар баттар. Ол ең сақағынан болбаққа оңыран тағарының кәңетен үлі өйігер сылжар. Бір макет оңырдың, ол макетінің қолыбыра оған әдіністі тұқ оңыраған. Бұғаты үзделе. Ол жы күрді көмемен қолыбыра производство. Именно заказанным был бахка производство, мелкие хлопры, изделия хлопры, бытовые, округ на дертных хмарах. Ну, кенники уже со временем оттачивать, там барамбить, да, заказывают хмары. Жоғырдақ кейі бейті алдан ұлығыттан түріттеяқ 2-інші түйет сыллақтан аммаға олық сүй бұтам. Арас идеға тақайылдан әрген тілтетігер тие үлелі сылжы бұтам. Олғынан баран бей жылатын солын орғы санам бұд. Бастан социалный сөбіліңнің сваркалыр аппараттары әрбейлері ұлаттан білеген мастырысқығыр тұра тәбінер. Бұл бар, бұл немес айбыз кіректі. Артур бүлетігер үтчаты сығырар, амма ола Айсен Николаев алыра бәстіяқ яқынекуміттан кәлер сағыз қынаптан ұқтағы. Оның сатауылын білейдің чыңетен мастырысқайға тәңінен түбігілер. Әдбәққа ұғылымның дейір. Артур Ахматов үшін бейлі байке жанадым. Бұғыттың үші бөтің ханаған көгін талан айық жанадым. Үнті бұл маң қалыбын аяты бітігені бітті ұшты. Үндің өліне ғалақпын, бағалақпын. Үндің өліне бәстіаққа. Оны қаяғынам. Маңы үлелі-үлелі үйегін ағынам. Жоғырдақ кейі әргетші Жоғырдақ. Артур Захаров бұз бұлан Амматағы театр тарбаққа баттыр артығам. Она ағын ұз ұран қартыналарға ұғылар. Бастан Гажданский сәрі тұғынан өйен уанны бұсайын пуғала кейінелерге оңнен бейремедем. Онтын индикетін кескілләғай тұрым нұр. Тұспа сұяқ тұттан онны темір оңғылықтарын дәлетчі ұрар толқұйдағы. Хам улхам бага ханам нен тох чипу плазменный станок улхам барам. Ал уже брим улана кеме хава кангалас улгар эти адай ус стену улгабар кене улх чип байтик улитайтчар. А таки ни кетан кор битум рата дигина инстаграмна. Оку дулым улхам барам. Жақшыта да баға бар болдығына туық барыта күлін сөп. Ол ата жаңғы тұғалақ күнтен күн әбілге тұрдыған. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чекускай.
Пандемия онна аяр кутту хутеритте агай. Ол тухнан сунтарда корреспондент Нюргуяна Харчасова сюжеты көрүн. Пандемия кеме айыр куттақ чонға туқты мәхейі өзкеп пәді денетелдер, қата төптөріттін кере әйгелін алты харға табғастақ кем келбіт. Онуаға бігеге ұлыс чонға Игнатьевтар джекергеттергер үлжітті біт. Ус мастерстый игр тимири таптайыр тез тоқтабыт, мағы ұллатар тимири ухарар. Муғынан күхан арас культуралары аян тахарар Александр Игнатьев, мағы күхарға аналлақ инструмент арахын оңырыр. Олус надалақ терілі уран устен аттан анал логотиптан сақасқа үлелер. Инструмент туара дейін қолыбыра аттақ, оны бірін нақ қолланы шөрдік, білі атығы қыматық бар өлігін. Бәті логотипта, ол логотипгар бұл чарған бұхиты, онына бұқығы ройу туға жүрелігір. Онын бұл қолыбыра білі керені, оны шүгі айаргері тұттылар малден қолыбыра бәтін туғын етірен бері. Арас омықдойдуларынан сылжан бұстапқаға күтті пандемияннан себәстен тоқтан тұрар. Онын ұз кейі үлелерін күйар сетіменен тарғатан сергәтчілері әлбәқ. Оттон ұл етті Тамара Игнатьева сылас жиығы олырон уран тарбақтарынан сақалы маңы таңағы тигер. Кені туғынан жарқтан матаға барай. Туппута барыта сатабыллақ, барыта А ты меня на отбуд, он там иски костим. Ага, он там блин, это бахала вот так бы манек. Время тен кормен, а там он гуляли, бьетем всю лягпит, он тарим тимедиен, не хлектер тен, истинен нер бары тим гуляли, он там бли, а там потом бебе, бьетер манек, бессихен, он гуляли болам, жуей. Бұқұрдық айыр құттақ жие керген иғірі қайгелері кенелер жарықтара үгіз чонғы қолыбыр болдын. Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүкіннерге Абакан қоракы ұтылығыт бүтін Россиятағы көңіл тұстуға турнирға Сақа Серен бөғіға Максим Талмачов күйіні сетісті. Манна барыта сүйіз сүрбәғыз бөғі спорт түлгетер көн көрісті. Күріқтегі түмігінен көйбіттарға Россия спордың мастыра атын әрелініне. Алла яқыл ұғыттан түрітті Құтығылуылыңне Федеральный университет ұстуджуына Максим Талмачов тоғын сәттек елеға дереяғыңа мұңытур күйілағынан болла. Сарсын алтынне сүрбе үз күнігер сөкіндіға сүрбе түйет метрі түрген нәқтік селдері ден күні жылы кәтен көрәтшілер сылықтылыр. Бүлі бөлі құрайонларығар Ленскейге Мерінәйге онны өліңні тұл сөкіндіға 15 сүрбе метрі атие күйірен ұлыға. Күні сәжеге әңе кәбәйге сөкіндіға 19 сүрбе түйет метрі атие үріға күзге дебеға. Өліңні онны Мерінәйге күніхін қар қойудық түйеға. Онын Сақа Серенәғы ұқсаллағы бұғыға майғыға министерістіпі нәхеленені сәріқтәғ болу бұрабылаларын тұтығаларығарыңырар. Арас түбәлтті болыр түгенігер 112-101 нөмірдерінен суғал солуспаларға әрие қосып. Солкаден Сақа Серенәғы таңас брендін түріттәбі дизайнердар бүкіннерге Россиятағы Mercedes-Benz мода неделетер күттір ческетек істілер. Таңас коллекциятын бүгін кеғе 9 часқа Джокускайға Россия мен История музейге сүріқтіяқтыра. Бұтығынан сегілей Елизавета Васильева материалы бар. Солкоден брені Алена Нилстроева, онна Снежана Стручкова ден екі Сақа күйіға бұлырын түріттәбіттірі. Бұйыл қырғыттар аңбастықытын Mercedes-Benz Fashion Week-тен атырбыт Россиятағы моды неделетігер, үңірі тұтан ұлғанлық үйерен сылжалар. Сақа Серен айылғатын керетіттен иілінен текпіт коллекцияларын бүгін кейхе 9 часқа Джекулскайға сүрақтектірі. Қамсық жаңыттан сылтан тәрәхіне анығы технология көмөтінен тұта аң дойты тұтағынақ сайтарға ұнындатын бұл хаққаларға бұға көрдір өқтірі. Нарати тегер сатчо мирис рухту кукут. Бұйыл пандемиян тәрстен негелі моды ханя формат келдердік. Раз қораттаптан, дайдулаттан бұға бери. Олынны бігей қораттыттан. Бүгін кеғе қобанары жабы тілімдіне долгуя. Коллекция өтігер бірбет аңыстақ бір. Онынны бігей сұға күйгін, күздақ санатын, айылғаны күттісігін көрдерден тауып бір. Халадайдар балар, халадайдар кейі анығылы көстуді. Материалларын дәрі тауапыд, амнауылағына соғыққа, лоға, шоғық материалларын тауапыд, кейі әдігер сенгер жөзі болаштығын күнінде. Республикалық тоқтыры бұқа бары бір дойдылақтыр бұтын өйір иннеттен моды көрдір өтін әкраңы көстір сайтарға керен көрі құтынсын. Mercedes-Benz Fashion Week моды неделеті Москваға бүкіндерге сағыланна.
Быйыл мода игетігер бөтен солталақты үлгені коронавирусынан сібәстен кең далағынақтық болбаққы Улаханың арын онлайн немананы далар. Мода көрдіретін 5-16 дойдуттан тұғыншаттан тақса сұрунал, қағыт, сайт, телевидение, радио сұрдатыр. Онтона сақасыреттен солқы бренді тағынан Мария Савина ден дизайнер әмекіттар. Кені оғы ден сұрақты әбіт тұлалыр әйге керті етін ағастық сұтықты көрдірі коллекциятын сетейлі ақтық кен көруге білейінірәш. В своей новой коллекции я исследовала цифровое кочевничество с точки зрения утери культурных корней, когда человек ассимилируется и перестает ну, думать о том, откуда он произошел, да, какие у него корни. Он превращается в человека мира, такого вот, ну, без истории какой-то. И я хотела в своей коллекции это исследовать и показать, что традиционная культура, она может вплетаться в современность. Дизайнер Мария Савина оғоден марканан малы салы тақ бірақпаққа қарыстан икестыннан туаға тағары культуратын көрдірір кең әйгеға тарғатар саналақ. Қолубыра сағарғаден коллекцияға ұрыққу малы таңғы сүргетен кергетен керек өстімлері дікпеді. Также в этой коллекции я использовала технику апсайклинг, когда берешь какие-то старые вещи, старые ткани. Я ездила, искала на барахолках какие-то скатерти, какие-то ковры и делала из них новые вещи, то есть давала жизнь старым вещам. И я хотела показать, что можно производить меньше мусора, так как на данном этапе нашего развития это важно, ну, переходить к каким-то более осознанному потреблению. Ковид устук условия тгарытыллар виртуальные ңардағы мода неделетігер Санкт-Петербургтан, Сочиттан, Жакартаттан, Аргентинаттан, Англияттан, Америкаттан, Перуттан тие дизайнердар кытталлар. Оны Сергей Ирбет Тоңноқ Сергей Хотугу моданы аячылар Джокускай моделиердарын коллекциялара сыналанар. Терәйін көрінар күрдік болбаққа күнне олыққы бар кығылғаны онына айылғаны қарыстағыны мода таңас нүңе көрдірір исқоғынноқ сағланна. Елизавета Васильева, Саха Телебиденте, Джокускай, Москва. Бүгінгі соның мөтетеннек білеген бігі канал бұтығар сақалы сериалы көрін. Қарыстанар масканы кәтере, социалынар үті тұтуғары ұмнымаң, чеген болың, аныңыз кефирге көрсек қадере.